Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasamak inibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag wino paspasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tap na makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tap na amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Sabado papagayam 18 abot ti mabilang idi bulan ti Pebrero 2023 manibo di ENR online idanon na kada kayo ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin para di panakaidasar tayo di damag hindi ba pagsasaritan kanin tayo pagsisinukatan tikapan panunutan. Dahil sa ganami nga damdamag nga danon mi kada kayo di deto nga tinga ti aldaw investigasyon ti 5-man committee para kanigiti 3rd level officers ti Philippine National Police mangrugin iti sumaruno alawas. Anat ekspektasyon nyo apo, iri pan naka-investigar. Di kita opisyal, tinailya na pulisya, manipod general, koronel, ken sabsabali pa Bikseknan apo iti mabalin nga kaadda ti partisipasyon da iti operasyon ti illegal na droga. Amok nga adda digiti kapanpanunutan nyo, adda digiti negatibo nga reaksyon siyo, addamit digiti maayatan, gaput adda ti kastoy nga mapasamak, gaput kalikagumda nga madalusan ti organisasyon ti kapulisan. Okay? Iti sabali nga bangir, dahil deployment dapat ti Philippine Rescue Team iti Turkey, dahil iti dakil kano atulong para iti panakapapigsa, ti panagsagana, iti pagilyan, iti detoy the big one. Dahil iti pagamam ka na po nga mabali na mapasamak nga naindakla naging gined. Gapo iti kaado iti fault line, iti intero pagilyan na Pilipinas. Dahil iti base, iti nagbalin nga rakurak, ti Office of the Civil Defense. Iri sabali nga bangir, kalpasan apo dito laser issue ti China, Chinese Coast Guard, ken ti Philippine Coast Guard, may pakat kano apo ti mas nag-igeta seguridad, iti biyang ti West Philippine Sea, gagigim ken kaabsat, aglalo adaman na dito sabali apo nga issue, Chinese Maritime Militia, hinaras da kano apo di kita mangalapi Pilipino, ija Scarborough Shoal, gagigim ken kaabsat. Mainaig pelaing iti dito, nga issue ti China ken ti Pilipinas, at dati nagbali na rakurak, ti madaydayo presidente ti Pagilian na Pilipinas, nga ti Pagilian tayo, ket saan na nga ipalubos nga mapukaw, uray may salaeng nga pulgada 1 inch iti teritoryo ti Pagilian nga Pilipinas. Yun, sigo na po iti biyang ti presidente. Ada nga takabalinan tayo. Gagiyem, nga mang salaknib iti teritoryo ti Pagilian tayo kontra iti may nga dakkel na Pagilian nga kas ti Pagilian na China. Iri sa bali nga bangir, ije pelang West Philippine Sea, kadadakila ng barko ti Philippine Coast Guard, maaramat apo para iti panagpatrolya ti Coast Guard, ijay Calayan Island, gagiyim kaamsat, Calayan Island Group, Island Group, gagiyim, dito iti West Philippine Sea metlaeng, gagiyim. Ken padaanan nyo apo, kalpasan nga simngay ti dakkel nga saludsod, malagipyo, deti pan nakaibukbok, pan nakaibulos, ti nagduduma a klase ti lamesa, udang, karpa, tilapia, EJ Madungan River, gagiyim kay kabsat. After detoy, simngay, ti maysa nga saludsod, adda ka dinaputar, nga alagaden, gagiyim kay kabsat, tapnon saan na mairaman na makalap, dagiti na ibulos, na ibukbok, nga klase ti lames, iti deto yakarayan. Dito po ti dakkel nga saludsod, nga iturong tayo ken ni former barangay chairman, ken IP Chieftain Ancheto Pugyao, nga maysa kadagiti nakikoordinar, kadagiti nagdudumang ahensyas ti gobyerno, para iti pan nakaibulos, digiti nga klase ti lames, iti daytoy nga pintas akarayan. Dagitoy, digitin sa ganami, ngayon tayo diskutiren, intay pagsasaritaan, pagsisinukatan, ti kapampanunutan, iti lasod ti may isang oras, nga panakaidanong ka na kayo di programa,
Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di iti kasapulan nyo. Kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilyan nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Ada na palabas po nga sa 10 minutos kalpasante, oras tayo alas 12. Agyaman tayo po kading sumaganad ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio, ket-ket yun, agpakonsultar iti doktor, mapan, iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa po di Cherwin's Crispy Chicharon, babayan ka ni Mr. Henry Vallador, ka ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, yagnanay da po dyan Santa Maria, California, Estados Unidos. TMT Construction Company, di 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin na po ang construction assistance nga kasapulan nyo. Mabalin na kayo nga Serbian, itinaing kalintigan na presyo. Ti TMT Construction Company, nga matmatunan ni Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo po iti John Floor Apartment, nga masarakan iti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Babenti pa nang imaton, Mr. Aurelio Fiesta Jr., kastamiten kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, Manibud Honolulu, Hawaii. Thank you very much kani Ma'am Esmer Galisinao. Bon voyage Ma'am Esmer Galisinao, para hindi pa nagsubli na po ijay Pagilian ng Espanya. Thank you very much, Mike. Kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Tipugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Ada na po kariti nalalaing nga aircon technicians. Tapno ornusen da po ti problema dagitay aircon ti lugan nyo. Okay? Dito po, dito ano tayo,
gagayem kay kabsat deti nagbali na po nga aktibidad ti BFAR ken sabsabali pay apo nga ahensyas ti gobyerno gagayem kay kabsat nga panagibukbuk apo kaditay fingerlings wenno dadakkelen nga lames pakairamanan na po ti udang karpa dita Madungan River iti napalabas nga lawlawas gagayem simngay ti maysa nga saludsod apo adda ka din naputar nga alagaden ket saan met nga rod nga naipupok digitoy uri digitoy sabsabali apo nga bodies of water nga maikikan iti kastoy babaen ka rin ahensyas ti gobyerno especially Bureau of Fisheries and Aquatic Resources gagiyem kay kaabsat adda ka di alagaden kasanot pa nangilasin mo pa dito na apupok sa jay kakabsat king gagiyem so dapat adda maputar nga alagaden nga masurot tapno di kasta mapreserbar dito ket umado ket mapan ka di jay matungpal di jay nakaikaryan na Yamang paado apo iti lames iti maysa nga body of water gagayem ken kakamsat aglalo adda digiti feedback iti numutoy biang nga dita Madungan River gagayem ken kakamsat adda digiti agyus uswat iti legal nga panagkalap kang runaan na apo ti panagkuryente manipo di jay Madungan agpasurong ingana ijay kabambantayan gagayem ken kakamsat kasanupay nukas jay amo yung nakadado nga programa ti gobyerno ti kastoy digiti seedlings ti DNR nang create da apo kariti nurseries maimula sa jay apo digiti maimula digiti bukel nga ginatang ti gobyerno garden soil cellophane sa jay mapatubo digitoy intunokwan maimula kadite nagduduma nga pakaimulaan na pakaspasit apo iti greening program ti gobyerno dintumet maanon mapan mataripaton dintumet maanon araraben ti kalding araraben ti nuang araraben ti baka kada sabsabali pa nga dingwen so napanan na digiti pundo nga nausar ka digitoy gagiyem ken kabsat gimmatangkat cellophane gimmatangkat bukel gimmatangkat garden soil nagtandang kat tao gagayem ken kakamsat santo maited kadagiti grupo nga mapanagmula no di ti mismo nga gobyerno at mang paimula bebay andan tumet apo no natalikudan dan awanen gagayem ken kakamsat di ba so digiti apo digitay pagpukpukawan ti gobyerno nga kas kadeti ko nagtata okay ada na po itibiyang ti linya tayo ti madidayo nga dati po kapitan ti Kakapian Marcos Ilocos Norte Chieftain ti indigenous people iti barangay Kakapian ni former barangay chairman Ancheto Pugyao. Okay? Nimbag nga malim mo apo Chieftain. Thank you very much iti edad mo nga oras iti programa tayo damdamag ni Berto. Manipo diti ENR online. Apo Pugyao kalpasan deti panangibukbok ti BFAR ken sabsabali pa nga panakikamay ti sabsabali pa nga hensya kinda kayo nga grupo kadagitoy lames iti detoy Madungan River adda kadi naputar nga anyaman nga alagaden tapno maliklikan ti pan nakakalap digitoy mairaman nga makalap nga di pay dimmakel ket saan nga matungpal di nakaikaryan na nga umado digiti kakastoy alames iti detoy kakarayan apo Pugyao sir kasang wala nga sung batak data sa mo Sir Robert alak mi ati gundaway nga magkablaw kadagiti aming listeners mo ken digiti viewer ko kadagiti nang binas one nga programa ti YouTube Sir Robert kinapudno na Sir Robert idi sakbay nga ma-implementar dala nga project agkan dagiti initial nga nagtutong kami kadagiti kabarangay kastamo ting kadagiti iti kabangnibang nga barangay iti barangay San Marcelino particular iti season na natin ta mutay-mut nga iti season na lasin iti barangay Kakapian dagiti iti pupuklan lang dagiti padami nga iti Robert dopo na nga teko na ako adda initial idi nga tungtungan misak nga ma-implementer data nga among Sir Robert hangtong nga iblibak dalat tamo ngamin dagitay kakabsat tayo dagitay kabarangayam ni nga duma makarami dalat tamo kadagitay kasla illegal nga activities iti panagkalap sa kung iti panagusat rin iti ngamin kasla daluklukay na ngamin ti panakai parit dagitay nga illegal activities ta siyempre ti rason ngamin dagitay kabarangayam ni
kasi sumuti source of livelihood income da si Robert. Tudga po na nga kadat lalo dati panaka-implementer na kinatungtong ko na ito apong elders iti sumbangir nga IT community nga numabalin yun dapat kumang talagang malapdan no talaga nga maiparit nga talaga iti aramid iti illegal activity particular ti panagkalat iti mas takupan dati madungan dam si Robert pinapudno na ket dati may inted iti gobyerno particular ti BIFAR ken dagiti nagduduma nga ahensya sa gobyerno PNP NDICA DA ket nagkakambayt ngamin dito si Robert nga nangisanggat kadati nga programa ket ko na roding nga dakpig nga banag dati nga talaga no matagiben dagito nga ti gobyerno kanyami awan ti maisakbay nga awan ti sabari nga isakbay si Robert no amo lang nga kami nga IT community iti nga barangay isut po na nga pagpepeso jay ko naman talaga dapat nga talaga nga dati katulagan ni nga numabaling maiparit dagiti illegal activities tapno di kasta dagiti nga may inted dagiti ayon sa gobyerno ket matagiben tapno di kasta da kami mo lang paglakam iti sumon ti sumarsaruno nga aldaw sa Robert. Okay. Dito surungen diti water curtain ti nakaipanan dito nga lames apo pugyaw sir. One Sir Robert, ora mismo dito may kamot dito madungan Sir Robert. Dito mismo nga dito resort. Binukbuk kami pa dito iti nagduma nga seedlings iti lamas Sir Robert sila kuma tilapia kin ada pa dito fingerlings iti karpa. Ngem DJ Pron Sir Robert DJ Pudang ito sagpat nga talaga ti nang ipanami Sir Robert ken adda dati particular nga naikan iti fishnet Sir Robert na ikan ija ngem di kaadwa nga talaga nga naipan di open water ngamin di nang ipanami Sir Robert so nga ti dinamag ko DJ director ti BIFAR no baling ko magdati malikub-kub ko nga tigas ta no ti panag-harvest ko naklakam panag-harvest wala kang timot ko na di may isang staff iti BIFAR nga balita ti ngamin objective tayo dito ko na Sir Robert agpaado tayo iti udang dito mas magupan yung karayan mayatak nga talaga guys napintas nga talaga din nung matagibon nga talaga binawan iti agaran iti legal nga wagat iti panagkala awan ti gapon di umadong talaga iti makalapan ng okay. Uri idi awan pay digito nga naipan nya klase ti lames kadto kay Madungan River. Ada kadi masursurot idin nga season ti panagkalap just like ipon. Yung ipon na first day or first 1 week ata yung ipon ordinance awan pay lat agkalap tapno dag surong ket agbali na bukto. What about kada kayo dita adda kadi kakasjay nga umarngi nga alagaden para iti pan nakapreserbar deto nga body of water especially tada dito na ipan nga lames nga agapu pa iti biyang ti gobyerno apo pugyaw. One Sir Robert sad ko siya nga talaga nga sakbay namin dati panakaipan dagito nga fingerlings iti nagdudu mga alam ba iti parte Madungan. Kung akong medyo maluwag namin iti patakaran ni iti dagiti panakaiparit dagiti illegal activities. Gapo na nga agay may impan iti gobyerno particular iti BIFAR dagiti mga ahensya nga nakitindulungan amin nga nagdudumang ahensya iti gobyerno. So gapo na nga kadati Sir Robert adda nga talaga iti tulagan ni mapagalitan nga talaga iti kabaranggayan nga numabalin i-preserba mi dagiti nga naitid ka na kami tay ko na nga tayo nga awan ti sabali nga benepisyo no hampla nga da kami si Robert so da kami lang timang tagibang kadagiti nga naitid ti gobyerno kanyami pinapudno na
Imagine, Sir Robert, karigan DJ Prawn, DJ Udang nga na ipandita, almost 50,000 Udang. pieces nga one, Sir Robert. Kit na ma-preserve dyan, nga awan ti, aramid iti illegal activities, kit maure nga agdegdegi, tumanor di dyan. Imagine talaga, Sir Robert, talaga nga daktil nga banag deta nga para kanyami. Sa po nga nga pagpagalit gito, kada gito kalugara, kada gito padak nga tribo, ito kakapyan, kiti iti kabangibang, iti particular iti sit tumalakin, barangay San Marcelino, nga balit agpapadatay ka di ko na, papadatay ka di nga mga tagibang ka na ito. Datayo iti mga salwad kada gito nga iti gobyerno kung kunak kada Sir Robert. Ada nga talaga ti plano tayo kit di nga mga nga iti may isang joint meeting iti nagbaitat iti tribo iti nalasing iti kakapyan kin mga wisak to siguro kadig iti sa gobyerno ta PNP, DA ta agaramig kam to iti kwa Sir Robert agaramig kam iti MOA Memorandum of Agreement na itong ilanad mi dagi policies kin dijay magaramig kam to iti paglintigam ng sino man ti makaisangkat iti illegal kas pagadigan adan to iti particular nga penalty na Sir Robert. Yung kada gito yung amin hangko pa nga na hami pa nga na implementar di jay. So gapo na nga kada ito siguro magsaro ng Sir Robert. Aramidot di jay nga talaga ta sunga talaga ti magkikita nga nasking nga talaga marami. Kasi damo lang iti black and white nga tingtingilom ni Sir Robert. Okay. Base kadeti biyang ti BFAR, especially BFAR, it takes how long? How many months sa naananayen nya mabalin nya kalapen when no dumadakkelin digito nga klase ti lames nga naipanita idita Madungan River apo Pugyaw. Sigun ti panakin naman ko kadagid taga BFAR idi Sir Robert. Di impan mi di last month datoy po fingerlings ti nagduduma nga lam mabaling nga ma-harvest ito no April kin March April kin May Sir Robert mabaling ito ma-harvest Sir Robert. Okay. So meaning to say dadakkel ton digito nga karpa but na naipanda iti open water so kasano ti panagkalap or ada kadi katulagan para iti ROI return of investment when no talaga nga naiburay latan nya para kada kayo nga mangalap dita Madungan det digito nga klase ti lames apo Pugyaw. When Sir Robert nagtutungtong kami kadagid ko di taga BFAR talaga nga may daimpan dagito yung fingerlings ti lames nga para kanyami nga talaga di awan ti bagpagada nga blaming dito kiti patanurim ni paadum ni nga talaga Sir Robert yung nga dangarog nga maka indalong ran ko na baka dagay to ti supplier ti udang iti ili yung Marcos sa pagidin no matagibin yung nagigid ko na pinapun no imagine na talaga pepeso nga talaga no matagibin digito nga connected ka na kami mabaling nga talaga nga tamong Sir Robert kung tengot ti peso ti udang talaga in demand na talaga nagito nga klase iti lames ta Sir Robert nga makikita nga talaga no mapatanod digito matagibin digito kuna konti ulit-ulit kami mula ang lumbugar iti maisakbay Sir Robert. Okay. Di ba before nga naipandig ito ket adat inspeksyon yun yung SWAT ti BFAR kadati Madungan River apo Ancheto. One Sir Robert exactly nga talaga before nga naipandig ito ato digitay adat initial nga tungtong kami di Sir Robert particular imay ti digitay taga office the president particular ti Nika na-inspect dato yung karayan. May sarili nga talaga nga sila nakita na nga potensyal dato yung karayan yung maikan iti udang ko na. Damdaman na kanya kidino at dadagit yung udang dito. Ado ko na, yung gaputa isumot nga minta pagsapuran sila doon mga tatawag. Medyo masigod nga makalkalap na kitay udang ko na. Gapo na nga, may isa nga staff ti office of the president ini, particular ni ka. Baga na rin nga mabalin sa nga ikantay iti udang dato yung kunana. So,
Siya mo kidikas na kasla rapahapla ang gayam talagang sineryoso na gayam si Robert na nakitap iti BIFAR na na-implement dato yung proyekto. Nga pagyamanak daw na ita nagbaling nga realidad DJ nagtungtong kami di. Kun idi before DJ Sir Robert, imay iti taga Bifar, mismo taga Bifar ti may nakita. Ta pina-inspect ko Sir Robert. Makita mo dati dam at may kam. Inuuli mi nga talaga DJ Sabo dam na pangkam DJ pana. Ket nakita na nga okay mabalin dati kunana, mabalin dati ti pupukan tayo kunana Sir Robert. Ket alpasan lang ti so mga lawa. Ang expectar hindi ko ang tawag na kanya. May tamtuno kasi ng albahan na ma-implement BJ plano tayo din ko na sa Robert. Hindi naman ang na ita nagkakamay at gobyerno na-implement dito yung natindas na proyekto kanya mga IPs dito yung barangay Kapian. Okay. Ada digiti diyan mo no husto nga obserbasyon or panangipapan or ada kinapuno na wenno saan. Ada digiti klase ti lames, digiti original nga lames, isla ko DJ native nga paltat, native nga bisukol, kada sabsabali pay. Ngem gaputan na tipunan dati sa bali nga breed, parang nawawala na yung native nga klase ti lames. Haan nyo nga naamad karakwada, DJ no ag mixed breed, DJ original kan DJ na ibukbok nga breed ti lames dita Madungan River, pupugyaw. DJT ko nga nadamag Sir Robert kasi dinamag ko no lagi to na itong lamot ni Dasla ko man DJ udang dagiti ka dinete mo udang dagito ma'am kung nakadakwa na gituan ko na damot Sir Robert sila ko man DJ karpa mo temot nga dito karpa talaga nga native na talaga nga ko dato lamot ni karkarayan dato so dinamag ko Sir Robert no hang kadi nga culture dagito na ipanditi ko haan ko nadamot ni Robert nga dakil mo ti kumpiyansa na talaga nga kan siguro nga culture dagi jay isumot ti bagada Sir Robert. Okay. With that 3 to 4 months ko na yun sa tatay nga mabalinton nga makalap digitoy. Nakapag ano danto ka din, nakapag-layda ka din, nakaitlog dan, danto ka din digiti anak dan nya kas mangitunda iti kalikagom nga umado digita nga klase ti lames kadto nga karayan Apo Ancheto. Diyan ang tiyang kung Sir Robert hanggang mo no awag pinalis iti manong bulan sakay nga makapagit-git nga kwa kailan nga damag ko dino kano ma-harvest kuna so di ko nada nga by April to May harvestable dagitang ko na si Sir Robert siguro mabalin siguro mo nga kinhamin mo nga si hambot amin nga dagi dyan ipan siguro Sir Robert makaalap ni amin lagi dyan ipan. Okay. Ado sigurado nga amang lagi siguro mababati. Ngay sudan to siguro mo ti agit daw giwaras kat na umado. Robert. Okay. Pugyaw, thank you very much. Sidindad mo agundaway nga makainuman da kay di programa tayo damdamag ni Berto manipod ti ENR online. Nada mensahem kaditay kaabsat tayo nga IPs nga kadwayo dita tapno matangiben detoy ken paganit git kadakwada nga maliklikan pa lang ditay illegal nga panagkalap kuno maliklikan mamimpinsan ti illegal na panagkalap nandun ni mairaman dito. Go ahead Apo, go ahead. Okay. Thank you very much Sir Robert. Hindi ka na gundaway nga makinuman ka dati nga programa. Lag dati nga gundaway ako nga kadatay ka di ako nga padak nga ay barangay Kapian. Ken iti sitio na lasin. Tay ko na akong tagibunun tay ka di dagito nga iti gobyerno. Kasi tap nanti kasta may ayo da nga agited ka dagiti adupay nga suporta kada tayo nga IPs kinapuno na nung antay nga ning among tagibinan dagito medyo awan ko mula iti kasla pada nga mangitad kumanan ka dagiti kadto mga tulong kada tayo lapo na nga sapay ko mata ko na ako ang titindulong tayo kadto kakabsat nga mangtagibinan ka dagiti nga iti gobyerno na tay ko na ako agpapadat datay tumulang kay maisakbay ka dagiti nga iti gobyerno. Thank you very much once again Sir Robert iti gundaway nga parang mo iti gundaway nga
sarita ti kapindas ko nga programa. Okay, maraming salamat din, Apo Ancheto Pugyaw. Okay, so di Apo, ni Apo Ancheto Pugyaw, Chieftain, gagiyim keng kamsat, di IPs, dita Barangay Kakapyan, iti ili ti Marcos, inline Apo karit pa nakaibukbok, di iti nagduduma klase ti Lames, karit ti Madungan River. Gagiyim keng kamsat. So, kas ko nakita tayo, adu nga minen Apo, di iti pimalpak, nga kakastoy, nga programa, gagiyim keng Apo, umuna, kunak lang aro din, di iti di tibiyang ti DNR, di ba, na-establisar Apo, di iti nakadado nga pakaimulaan, di iti seedlings, gagiyim kamsat, tapnon di kasta, adda maimula ka di iti awangen nga kabambantayan, di kitay kabakbakiran to include awang nga lute nga kayat nga pamulaan di akin lute. Ngimanat mapaspasamak te kunak nga din na nakadasdasar Apo ti tao, especially government officials, kung tudo retrato, selfie, na mangipakpakita nga isuna nakaigem ti pala Apo pinala na or saan ag-picture hindi abay di inmula na kakabsat king gigiyem intunukwan nalpas ti tree planting awanen tree planting nagtinagan na po iti pan nakalipat no anya ti akem mo nga nangimula kadiji nga klase ti mula panunutem DJ Mesa nga puon ti mula, diti seedlings, diti maimula, tay napatubon, kakabsat yan gigayim, manut gastot gobyerno, gimatang kat cellophane, gimatang ka iti garden soil, gagayim, gimatang kat bukel, tinandanam jay tao nga napan nagmula, ingana nga di dumakkel ket mabalin nga maitransfer kada iti pakaimulaan na, tulukwan na baybayan, muno saan na bagyo diti nursery awan na pulos ti mapan na diyan di ba may sapay dito Apo nga makukwestiyonaran kadi di mo unang alaldaw digiti pa nagpamula Apo kadi ti bukbukel gaputa overpricing gagigim kay kamsat diti magatang babenti gobyerno nga so kastamet ti kayat ko nga ipabuyakyak ipamatmat wenno puntok no apay nga nagdamagak kini Apo Ancheto Pugyaw no adda alagaden admitiren na awan tinaputar nga alagaden no diket adda laeng DJ kasla verbal nga katulagan iti nagbaytandak ti sitio na lasin ken deti barangay Kakapyan nga digito ket agpadpada nga lugar para kadito indigenous people nga isuda ti kang runaan nga nakaisagutan daytoy nga programa ti pan nakaibukbok ti udang tilapia ken karpa ijay Madungan River gagiyim kay kamsat ngem no awan ti alagaden especially admitiren na adda digitay illegal fishing illegal ways of fishing dita nga parte adda digitay feedback kanya kapo nga panagkuryente ti maysa ka digitay mayususwat dita mapilim ayat ti makuryente amin na mabasit ken dadakkel gagihim kay kamsat ket nukas jay Apo tunggal adda sumalog adda lima nga mairaman kadite fingerlings addan tuman sumalogen 5 10 di maibos jure man ket pinulpulo ribo nga gagihim kay kamsat so dapat kuma para kanya ka Apo gaputa na takwatak nga awan ti talagang para kanya gagihim kay kamsat before nga inyentra ni BIFAR dahito nga programa and different government agencies adda kadi katulagan nyo anat existing ordinance yu ditoy mabaling kadi nga leplepan te pela ti agkalap kadayto nga parte tapnon ti kasta saan na mairama na makalap digito yan jure ket legal na pa nagkalap during kalagsagap amoy tagsagap iti net nga idurduron mo sa amun to ingato ket kitam no adda na taga na taog na uno saan ket no makita mo re kas lamukat no kas jay nga wagas ti wanag naimas latta deti no mailing tao na namaki di men laen na latta uray kas labulong ti damurtis ti kadakkel karganat talat saan anto mapanling taen ipudon na tay kalluto nga inapoy okay ayos buhay gagiyem kay kabsat ngem DJ Essence DJ para ka DJ nga programa napukawen no kasjay kakabsat ken gigiyem ito plano ni Apo Pugyaw nga adda ti tarip nung ket mapagtutulagan
no maaramid ti alagaden men ano, parang nauna na yung kalesa kaysa kabayo. Gagihim king kakabsat. Natartaray samet di kalesang, hindi di kabalyo, inunaan na di kabalyo. So sorry to say, but dapat apo di gito yung maprepararan. May saganaan, tapnon tikas na saan nga agbalin nga palpak. Dagitoy nga programa ti gobyerno, apong ahensyas ti gobyerno nga nagip-agip-ipan gani. Saan lang nga dita Madungan River? Uri di kita sabsabali nga mapanda great retrato nga ibukbuk na di kita dadakkel nga cellophane nga nagyanan ti fingerlings gigiyem gaw kasano ti panangliklik mo. But sa balagay kasla di ko na nasaan nga tami ta makalap amin kita danto dubakel. O itata 3 to 4 months mabalinda kanon ti agkalap. Kalapen de Iran Ket na anan nga tangaruden na po di edad ni karpa, edad ni tilapia nga isunak et maka yanak iti ado nga fingerlings tapno umado nga kas ti kalikagom deto nga programa. Iti palitan lang po ng kuro-kuro, palitan lang po ng ating isipan. Tapno ti kasta adda agbalin nga adal ken sursuro tayo ket maprebentaran apo ti pannaka sayang dagitay pundo nga maararamat kadayday kakastoy proyekto. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar kada kayo ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Kahit may palagi pa po nga mangrugi ito no Marso 1, ti Blue House Beach Resort ket mangyuswat iti maysa nga nindaklan nga papromo gagiyem kay kabsat. Amin apo nga mapan iti Blue House Beach Resort ket may kanda iti raffle stub. Kasla kumano sa nga pulo kayo iti maysa grupo sa nga pulo apo nga raffle ticket with stub ti maited kada kayo ket pilapan nyo then iregregyo iti tambyulo. Adda maangay apo nga weekly draw. Mangrugi apo iti dito bulan ti Marso nga pangabakan nyo apo karitay nadakkel nga pa premyo, regalo. Manipod apo iti pamilya Buyat nga agtagi ko apo iti Blue House Beach Resort. Kenin to Mayo, gagiyem kay absat maudi nga bulan para iti dito nga promo, maangay to apo ti grand draw. Iti grand draw apo di pa premyo ket di sumaganad. Di major prizes. 10,000 pesos ti first prize, 7,000 pesos ti second prize, ken 5,000 ti third prize plus nagkaado nga consolation prizes. Anya pa iturayan nyo, mapan no plano ya po ti nagpiknik, mapan nag-beach, mapan na po iti Blue House Beach Resort nga masarakan, iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan,
Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, panapulog at 2 na minutos tinapalabas. Kalpasan, ti oras tayo nga alas 12, gagigim keng kabsat. Tuloy po, di iti damdamag, nga idasarmi ka na kayo, tapnon di kasta intay pagsasaritaan. Inulit ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti idi laing Sabado, nga tirakurak na nga saan na nga ipalubos nga uray may salay nga pulgada iti teritoryo ti pagiliante nga Pilipinas ket mapukaw wenno maited iti sabali nga teritoryo wenno nasyon. Gagiyem keng kabsat di exact word ni Apo Presidente, this country will not lose 1 inch of its territory. We will continue to uphold our territorial integrity and sovereignty in accordance with our constitution and with international law. We will work with our neighbors to secure the safety and security of our peoples. Laku arakurak dito Apo ni Apo Marcos iti alum na homecoming ti Philippine Military Academy iti Port del Pilar iti Baguio City. Ti komento ni Marcos ket kagiddan ti panakaipila ti protesta ti pagilya na Pilipinas iti panangaramat ti China iti military grade laser. May bilangin dito nga wenno may bilang dito nga delikado wenno saan niya nasayaat nga aksyon kontra iti Coast Guard vessel bayat ti panakaiswat ti resupply mission digiti Filipino troops iti ayong insyol. Ti diplomatic protest gagayem kabsat ket in pila ti Department of Foreign Affairs ken sinita ti Manila ti China Coast Guard gapu pa iti latest nga agresibo nga aktibidad detoy laban or kontra ikadagiti Philippine vessel gagiyem keng kabsat. Dito'y met nga na ikari nga mapaigetan ti wenno mapaigetan no umiget deti tensyon tinagbetan digiti duwa nga pagilyan nga sumagmamanon nga tawen nga mapagin innagawan Apo deti nga teritoryo nga maibilang nga nabaknang nga bagi ti danum gagayem keng kabsat. Okay. Anatay nga ma-blame ti madaydayo nga presidente nga ibagana ti kastoy iti sangwanan tayo. At agin agpalingin mapenggok ti presidente wenno no voice at all. Awan man lang nga po ti agbalin niya dete nakarit nga balikas na para iti panang proteher ti soberenya ti teritorya ti pagilyante nga Pilipinas manganta mababalaw. Di ba? Gagihim kay kamsat. Ngem no padasen tay nga adalen Apo ti sitwasyon or ti abilidad kabalinan ti China ken ti pagilya na Pilipinas medyo talagang triple o mamimpat maminlima mamininem nga dihado tayo kahamsat king gagiyem no kuma pallot Apo ket parada pa lang awanen malaksi dapo kadi langad jay manok gagiyem keng kabsat no galyera ko ada digiti makaapelo nga langat ti manok ket gagiyem keng kabsat samon to pala begbegen ti dakkel nga pusta ket triple doble dehado kan kakabsat keng gagiyem parang ganun po yung Pilipinas no yarig tayo iti pagilyan nga China. Ngem saan met siguro nga baybayan ti international community especially adun Apo digiti nasyon nga nangipaay iti negative reaction panang kondenar Apo iti pagilya na China gapu iti deti inaramid na sekdan Apo kada iti laser issue may sa ditan ti United States of America USA even Japan may sa nga claimants iti West Philippine Sea adubay digiti sabsabali Canada ada pa iti panang kondenar Apo iti dating inaramid ti Chinese Coast Guard iti biyang ti Philippine Coast Guard gagiyem keng kamsat mainaig met iti detoy gagiyem pinaigitan met ti Philippine Coast Guard ti presensyada iti West Philippine Sea so talagang adadadyayen nga agpatrolya tapnon ti kasta maasistiran di Filipino vessels nga mabalin Apo nga adadapay nga
mapaigitan ti kaadada or panagpatrulyada iti sumarunong nga lawas. Sigon ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abo, adnan ti panangideployda iti Coast Guard, wenno panangideploy ti grupo ti Coast Guard ti BRP Teresa Magbanwa, barko dito apo BRP Teresa Magbanwa, may isa kadigiti kadadakilan nga maritime asset ti Pagilian na tapno mapan iti Kalayaan Island Groups, nanipod pa iti Pebrero 2 gigiyem kamsat bayat nga umas asideg ti summer season manamnama wenno panamnama at ti Philippine Coast Guard nga adadapay nga ngumato ti bilang di Filipino fishing vessel nga aglayag tapnon ti kasda mapanda agkalap. Inayon pa ti opisyal nga kagiddan deti ti parang palaka parang papigsa po ken panang paigit iti maritime patrol search and rescue ken law enforcement operation iti West Philippine Sea nga nagtalineed nga committed nakasalda ti biyang ti Philippine Coast Guard tapno maprotektaran ti interes ken karbingan ti Pilipinas iti international law ken convention. Nakasagana pa nga patungpal wenno suruten ti mandato ti panagpatrolya ti West Philippine Sea nga maibilang nga detoy ket delikado gagayem ken kaabsat wenno ti likudan nga adda delikado ti nasawang panagpatrolya aramiden detoy. Nadawri mit detoy apo ti Philippine Coast Guard official nga rakuraka kagiddan ti insidente iti Pebrero 6 no sa dinno nga tinutukan ti Chinese Coast Guard ti Philippine Coast Guard ti Green Laser nga detoy ket nangitunda apo iti panakasulang dagitay crew ti barko nga nagluganan ti biyang ti Philippine Coast Guard gagayem ken kaamsa. Taglalo adda deti sabali man na po nga pasamak nga kaslapan nakabuli dagitay mangalap apo ijay West Philippine Sea gagayem ken kaamsa. So nga talagang mabali na po nga maaramid deti panaka iuswat tinaigiget nga panagpatrolya apo iti West Philippine Sea. Okay, kasangwanan nyo tuloy tayo di sabali pa ang iti pagsasalitaan agyaman tayo kadigit sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Thailand iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zacarias Flores Street iti Ciudad Tilawag. No direct na inyo apo iti Baguio kahit yun nagpakonsultar iti doktor mapan iti doktor nga mapagtalkan Dr. Alan Thailand. Thank you very much iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang apo iti ground floor ti San Nicolas Public Market sa pulin nyo lang po ti pwesto ni Cherylins Crispy Chicharon. Sigurado nga mapnek kayo ti imas crunchy nga chicharon pakiramanan na po di tinalpasin na luto nga karne iti baboy. Babaeng ka na Mr. Henry Vallador kay ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador Malipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa di TMT Construction Company, iti barangay 48A Kabungaan North Lawag City, laodin na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo kaditi kayat nyo ipasdek nga negosyo, manipod pa nakaplano aging gana nga malpas, asistiran na kayo, itinaing kalintigan, when serbian na kayo, itinaing kalintigan na presyo, ti TMT Construction Company, kukwa kinimatbatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho ti Ili ti Marcus. Thank you very much kay John Floor Apartment in Barangay 50 Butong dito Ciudad Tilawag. Babaen kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. kay ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta in Honolulu, Hawaii. Thank you very much si Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street ti Ciudad Tilawag. Ada na po kadito kakalayang aircon technicians nga mangurnos iti problema ti aircon tilugan nyo. Babaen kay ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Spain. Kaya kastameten ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Adtoy ni Engineer Nel Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas na mapreventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapong kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisulti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Dapat bati apo ngayon minutos kasangwanan. Ti oras tayong alauna. Medyo na akadeti kalikagumpay ni Apo Presidente. Wano pa ng pabor ti Apo Presidente. Nga rumbing ka nga agmula di pada nga manalon ka di hybrid seeds. Tapnon dakdakkel ti ani. Wano maapit. Gagiyim kay Kamsat. Approve dito kay ni Apo Bongbong Marcos. Gagiyim kay Kamsat. Talaga nakatutok yan. Gabot ay sunat ti agakakem kas sekretaryo Apo ti Department of Agriculture ti Apo Presidente agagayim kay Kamsat. Okay, pagsasalitante dito nangirugin na po ti panang develop ti Department of Agriculture ti strategy plan tapno maipromote ti panakaiyamula di hybrid seeds nga dito ket maimula iti agarup may 1.5 milyon nga hektarya iti dito nga panawen apo ti dry season gagihim Kamsat adang tagmula inaprubaran ni kami ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti panagusar ti hybrid seeds kasukat ti inbreed seed tapno pangatwen pay apo ti production ti panagmula iti naiparwar gagiyem keng Kamsat babenti Malacanang binigbig ti biyang ni Agriculture Assistant Secretary for Operations Arnel de Mesa no deti nga pamilin wenno mandar ti Presidente Marcos nga may pasigurado ti makaumanay nga suporta kadagiti manalon ninyo swat deti ti Department of Agriculture Financial Credit Program para ti pananggutigot da kadagiti manalon nga agship iti hybrid rice iti hybrid apong bini makaumanay ti suporta
nga kas kuma iti biyang ti padanom, abuno, ken sabali pa nga ayuda apo nga kas karite Rice Farmers Financial Assistance segon iti Assistant Secretary. Digitay rumbeng nga po nga maipaay iti rumbeng nga panawen ket nagbalin nga nayon nga rakurak ti opisyal detoy para iti detoy nga gagem. Iti kalikudan detoy when sabali nga banger kinunamit ti Malacañang nga dakkel ti pamati ti biyang ti presidente nga maabot ti rice self-sufficiency. Dito nakabibig nga programan. Rice self-sufficiency adda makaumanay nga apit nga para kadatayo, adda makaumanay nga inapoy nga may parabaw ijay lamisaan nga panganan para kadi di Pilipino. Gigiyem keng kamsat masulbar kano wenno matungpal kano apo ti rice self-sufficiency di pagilian na nota maamit DJ apit gigiyem keng kamsat babaen ti hybrid seeds. Kitkitain pa iti DA nga palawaen ti production iti Region 6, 8, 12 ken ti Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao in Barm ken di rehiyon nya kas ti Ilocos, di Enteo, Cagayan, Mindanao, Cagayan Valley ken Central Luzon tapno maadaptar ti hybrid rice technology. Malaksid iti detoy gagiyem kay kapsat maipadanon tinalawlawa ken mas dakdakkel nga financial support kaditi local farmers babaen ti loan financing program nga daytoy ket maikari wenno kari ti biyang ti presidente Marcos gagiyem kabsat nga maipan iti best farming practices ti biyang ti Central Luzon farmer nga paset ti Pagilian. Base ti joint study ti Department of Agriculture ken ti local government units na makaproduce baka pataod ti hybrid system iti 41% nga mas nangat-ngato iti patapulo ket 20% no ikumpara iti conventional inbred seeds para iti napalabas nga 2 atawen. Iti dito nga tawen mangipursupuesto ti Department of Agriculture ti 30 bilyon pundo iti babaen ti National Rice Program tapno maited ti hybrid ken inbred or certified seeds production related kadite post-harvest machinery kastapay ti post-harvest machineries gagiyem kamsat small scale irrigation ken extension ti training activities. Detoy ket malaksid pay iti 10 billion rice enhancement competitiveness fund nga nabunot wenno naala manibut ti sobrang nga taripa nga nakolekta iti babaen ti rice tarification law nga detoy apo ti tunda iti panangpasayaat ti competitiveness para kadagiti mannalon. Ayun tama lang gagiyem kay kamsat ngem dapat apo with proper nga panaka monitor no kasano nga maibanag daytoy nga dakkel nga pundo baka digitay adda iti biyang ti gobyerno di kasti nga mangigda nga pundo ket 30 billion gigiyem kay kamsat dapat iti sabali nga dakkel nga pundo para iti hybrid rice program wenno pan nakay-adaptar wenno pan nakaiya TED kariti mannalon di hybrid gigiyem amuyo kadagiti nga gundaway apo no saan niya makaumanay DJ Pundom hamong nga ikan digiti mannalon agpakutibeng da kadetay old nga sistema apay tunggal ma-introduce mayam-am mo nga pagdurasan ti biag ti panagtalon kasingin na apo ti mas nangat-ngato nga gastos digitay mannalon. Yan yung digiti siputan digiti taga Department of Agriculture kang runaan na apo kan ni Presidente Marcos ikam idati pagmula idati hybrid rice gagiyem kay kamsat even sa bali nga mula uri mais gagiyem kamsat manut per kilo ti hybrid nga gatangem apo kaditay agricultural supplies wenno aglako idi detoy ribo-ribo gagiyem kay kamsat ni ribribo mais lang yan po ribo-ribo digiti batik kung kunada kada sweet corn nga maimula ribo apo per kilo gagiyem kay kabsat sumanunto nga gumi manunto nga bukela mais ti pataudem from that 1,000 saan lang dito ti paggaswam inayon mo pa dito insektisidyo, pestisidyo, abuno, padanom, tandan ti tao kadadami namin ngem no talagang nga ipursigi ni Marcos ti panangited kadagita nga dadakkel a pundo direkta kadagita mannalon na po
mamatiak nga sumayaat apit gigiyem kabsat. Ngem uray dumakkel ti apit gigiyem no ti agbalin pay laeng nga po nga sistema ni Mannalon kaslatay kang kanayon ko ibagbaga inapit mo, adot na apit mo. Kasalaga nga nagbalay gid nga programa, adot na apit mo. Gagiyem kay kabsat, DJ apit mo nga dati tay tampan nga tawen ket dinoble na or the first cropping season dinoble na, did apit mo ite na palabas nga tawen na gagihim kabsat. Ti mentalidad ni Filipino nga Mannalon tata. No nagatang na dijay, naapit na dijay, ilako na amin. Uri awan na mabati nga uri sanga bukel nga irik yan tabaday na. Apay, kamatin na po di pagpunan na para di sumarunumanen nga sumarunumanen nga imula na or ag second crop or ag third crop. Gagihim king kabsat. Into no napan dijay kanigitay aggat-gatang gagihim kay kabsat. Inistak na dijayen, after month, after weeks, gigiyem kabsat, kalpasanti harvest season, nanginan, gumatang ton ni Mannalon. At awa matimbati na po, gumatang ton ni Mannalon. Gem nanginan, gigiyem kay kabsat. Kasi, di kita addaan na po itipunan, nga nagku-stack ka rin bagas, di kita bodega, kaya da nga kontrole na po. Nga numanulat iparwarda kasi adamit asosasyon da diay kasi iparwarda yo tap no medyo ngumato ay bumasit ti supply didi kung kunada artificial shortage gigiyem ka kabsat hoarding kung kunada kaso di kita angin mababalaw mo nga rodida gigiyem ket sudat akinig game kanina kukuha da kita ore adda pay linteg kakabsat king gigiyem so di apo di panunuten tayo masapol nga ikan ni gobyerno di Mannalon, libre nga danom, libre nga abuno, libre nga ngem DJ ti panulteo, maglaan kayo, mangibati kayo, ti para kada kayo. Tamnon ti kasta saan niya kasi awanen dedikatula dedi nagkauna po nga sistema ti panag di Mannalon, adda sa rusar, adda bakar, nga pagpimpinam tapdon DJ kanem ingganat di ka man agapitin ipempem mo haanitan sa balen iparm mo amin ikargam amin tabagong ikargam amin ka dita truck dita umay aggatang sa mo alanta kwarta sa kamamapanigatangin ti sa bali nga klase ti produkto nga imulam ije pagtatalunan yun yung masama gagihim kay kamsat so ito no minalas iso na kadili marunong nga klase ti mula na or di second cropping na awanen nagpukawen gagihim kabsat awan tupay karenan agrigat tumanen so DJ to na po gabor di kitay nag-stock ka di kitay produkto pang agrikultura ti panagiparwarda o inot-inot na nga to gagihim kay kabsat ti presyo yan yung natin di kita apo ti rumbeng nga saganaan wenno ikan ka ipapanan wenno paglawlawagan di kiti Mannalon ka di kita nga paspasamak tapno ti kasta sa anda nga mairubo nga agbalbalin apo nga tinawen-tawen tunggal pa nagmumula problema ti gobyerno ti assistance ka di pada Mannalon. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras sa dating aldaw para di programa tayo damdamag ni Berto. Dahil di bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati minti natin linaay nga malem ti Sabado, agyaman kamting kay panagdingig, ken panagbuya. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort pare reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Marso 1, diti promo manipo diti Blue House Beach Resort. Amin na po nga mapanagakumudar kadagiti cottages, shades, tibiyang ti Blue House Beach Resort ket may kanda iti raffle coupon. Pilapan nyo apo DJ nga raffle coupon, bati yung DJ stab, gagiyem kay kabsat ket adda iti weekly draw nga mayuswat nga pangabakam nyo apo kadagiti dadakkel nga regalo ken pa premyo.
Iti grand draw po nga maangay into no bulan ti Mayo, agur-uray di didadakkel nga major cash prizes kada kayo. Gagiyem ken kabsat, First prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos plus consolation prizes po nga sabsabari pay. Dahil ket paset tibiyang ti kalikagom nga maparagsak na kayo nga customers ti Blue House Beach Resort nga masarakan iti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Babaen kada Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. May kadwa gundaway papagayam, kablawan na kayo itinagasat nga malem di Sabado. 18 ti mabilang iti bulan ti Pebrero 2023. Manigo di ENR Online, may danon maning kada kayo sa balipaya parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dahil iti magayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno intay ituloy alukiben. Kanibasa ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat. Ni pagayam tayo Renato. Ngem kasangwanan nga
ngayon tuloy ngay basa na surat ni Renato at yaman tayo nga rin sumaganad. Cherylin's Crispy Chicharon, kamagatang ini ground floor ti San Nicolas Public Market. Adanda iti crisping nga chicharon kahit sabsabali pa nga putahe, minuluto, ini karne ti baboy. Kupwa kinamat matunan na Mr. Henry Valledor, kani Mrs. Cherylin Jacinto Valledor, manipo di Santa Maria, California, Estados Unidos. Pagyamanan tayo pa ni Dr. Alan Thailan, manipo di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Nadarigrik na inyo apo iti Baguio, ket nagpakonsulta rin ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailan. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment, iti barangay 50 Butong, iti Ciudad Tilawag. Kukuha kinamat matunan da Mr. Aurelio Fiesta Jr. kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, manipo di Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company, manipo di barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden laing Papagayam, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, karirigayat nyo nga pa ipaknakder, balayman, wenonyaman na pastik. Ipaay ka na kayo, ti servisyo, ti TMT Construction Company, tinaing kalintigan na presyo, manipod pa nakaplano ang ingana malpastik ito yung pastik, kuno kayat yung ibanakder babaen, kini Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho, ti Ili, ti Marcos. Agyaman tayo pa di Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawag Street, Ciudad Tilawag. Adaan ka rin tinalaing aircon technicians tapno di kasta ornosen dati problema ti aircon ti lugan nyo, babayin ka ni Engineer Neil Jose. Thank you very much Ma'am Esmer Galisinao, manipo di Barcelona, Spain. Ken thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo, manipo di Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, wenyo anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, di Ciudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Ngintay tuloy ngay basa dito surat ni Pagayam Teo Renato. Happy watching kay ni Dorothea de la Cruz dita Parañaque, Manila, ni Mar Danog. Kastapay kay ni Agnes Gampong, ni Lisa Danog, ni Joel,
Ken kablawan tayo di ba nagbibuya ni Ma'am Maria Luisa Eusebio dita Sulsuna, Ilocos Norte. At yung aruden ti tuloy ti panakaibasa dito surat niya na kay palaunan tinapalabas ti biyag kenayat ni pagayam tayo Renato. Nakarikna at ti Permi Aliday, Manong Robert, hindi pa naging dadayumi ti kabsat ko ani Manang Chita. Kaputan na panen, iti Manila nakipagnaed, iti asawa na nga ni Cherry. Nagbalinin na pangpunas ko iti liday ken si Kurpo, iti masansan niya kaagdak, iti sidong ti kayanayat ko, nga ni Patricia. Iti may isang aldaw nga ipapan ko iti kasera ni Patricia ken ti anak na nga ni Leia, Manong Robert. Nadatnyak ti kayanayat ko nga ni Patricia nga madlaw nga nagsangsangit. Wen kabsat, kaslag balbalukog di iti matana. Dito'y nga nagamadakyan pa na. Apay, kasla nagsangsangit ka. Ada ka di problema? Kinunak. Dito'y nga simbungbat ket kastoy di balikas na. Talo nga bulan niya saan ka makabaya dito dito kasera. Ngamin ket, saan na kami napaupawitan pa iti ama ni Leia? Saan at na nagbalin niya ulbudkin ka? Inpudnok ti amin ang mundeta. Inpudnok nga. Aday di Hawaii ti ama ni Leia. Kenisuti na nga alakada kami dito itapno. Umay kami agnet dito. Ngamitakit, pulos meten nga di agpawit. Saan ko pa hiniso na nga makontak? Mapuribura ng Renato. Anya ti aramitek. Maasya na kunay di kayanayat ko nga ni Patricia, Manong Robert. Iso nga jak nagpangadwa nga nangibaga nga siya kun ti mangbayad. Edi saan da nga nabayadan niya upat ti balay nga pagiyanan da. Dito nga nagtulag kami kay ni Patricia. Ngo, gagangay metlaengen nga saan ni namang titpay. Tinakaputot kay Juana wenno ama ti ubingan ni Leia. Nasaysaya atin nga umaydan niya duway jay balay. Tasadjedan niya agnaed tapno ti kasta. Makalibre pa yen iti pagbayad iti kasera. Kenda ito'y metten Manong Robert siguro ti rugi. Iti pa nagtipon mi kaspudpud no nga agasawa no pa'y saan kami agkasa. Ngamin ket ingkarik nga ni Patricia ti umuna ken maudi nga ayat ko kabsat ko. Manamong ni Patricia, iti singasing ko nga may dan magipagnaed iti pagiya nakabalay tangay agmay may sa akmet 10 taon met 10 kabsat ko nga napanin di Manila. Kabigatan na napan mi binayadan ti upat ti balay. Ken ditoy nga nagyaman ken nagpakada ni Patricia ti agtagikwa. Iti pan nakaawat na ken kuana gapu iti saan na ngayon sigida pan nakabayad ti 3 a bulan nga upa na. Nasayat met ti agtagikwa nga kinunana awan ti anyaman na. Ken nagpakadamit din ni Patricia nga umakardan iti balay mi. Manipod iti kasera nga upupaan naman ng Robert. Day din tirugi nga nagtipon kami ka ni Patricia nga kas agasawa. Day di kwarto wenno ti kwarto nga pinanawan ni Manang Chita ket isu ti nagbali na kwarto ti anak na. Ti anak na nga ni Leia nga bilang kumeten niya sana sabsabali. Kening karik nga aklunek kas may nga pudpudno nga anak. Idento nga ti kwarto ket isumet ti nagbali na kwarto mi ken ni Patricia. Dito'y nga nang rugi nga nagbalin nga narayray, ti oneg ti kwarto ken ti balay.
Ngay di apagapaman wenno iti papanaw ni Manang Chita ket nagbalin na naliday. Nadalusan ti amin na suli kastamet ten ti ruar ti balay Manong Robert. Inturtuloy ko met ti trabaho nga panaglakoy di pandesal tunggal parbango. Ngem kaslakla nagpayak nga agawid numalpasen ti panaglakop kapoy di iliw ko bilang ko niya asawa ka ni Patricia. Nagbalin kami nga naragsak nga kasmay sa pamilya Manong Robert pakaibilangan ti inawat ko nga anak ni Patricia iti kanabalasan nga dayto iket ni Leia pagayam ko. Alisto ti panagtulit ti aldaw Manong Robert. Agtawen idin ni Leia iti pito. Sumreken iti umuna atukad ti pagadalan kapsat ko. Ditoy nga insingasing ni Patricia nga nuwen ken mabalin. Ket tulungak nga makastrek iti trabaho tapnon makapagsagana kami para iti panagadal ti anak na nga ni Leia Manong Robert. Irikasta ti kaunday na nga panawen nga panagtipon mi kas agasawa kini Patricia. Daksang gasat manong, saan kami nga naipaayan iti anak? Iriday di pa ila panawen. Isu nga nagbalin nga, ray out ti pagteengan mi, ti anak ni Leia. Nga, weno ti anak ni Patricia, ani Leia manong ko. Gapoy di kalikagom ni Leia nga makatulong kanya para iti agserbi. Ket kayat na ti agtrabaho. Inturturid ko nga napan kinasarita ti dati nga amo ti kabsat ko ani Manang Chita nga ninang dapay iti kasara. Gaputa nagamamu kami di agkasara. Damanang Chita ket ti asawa na nga ni Jerry. Ngano adda ti bakante iti pagtagilakwan na ket alaen na ni Patricia Manong Robert. Saan na ka na pa ay iti daydi nga panagpakaasik iti nasao nga bakna nga baket. Ket dita nga nayemplyo ni Patricia nga kas idi ti trabaho ni Manang Chita pagayam ko. Nagtinulong kami nga rod kas pudpudnon niya agasawa no pay saan kami pay nga nagkalay sa kini Patricia. Para iti likagom mi nga maipaay, tinaran niya ga masakbayan, iti ubingan ni Leia. Dito'y manong nga sinerek ko pa yan ti panagiripak, kadi di produkto ti bakery, nga pagang angkata kiti pandesal. Numalpasak nga agsursuri di parbangon, agawidak, ket agpuyog kam tumanen, kani Patricia nga rumwar iti sa anunay nga mabayag nga oras. Tapno mapanak tumulong para iti pannakabungon di nagdudu mga klase ti tinapay. Wen kabsat, talaga nga indurig ti nagtrabaho para kini Patricia. Ken kastamet ten ti anak na nga ni Leia. Kaslasaanin nga sabsabali ti ubing kanyak. Kaslapudpudnon nga nagtaot kanyak. Nagbalin peget di nga awag na kanyakon ti Papa Tito. Gaputa, siyak kano ti amana, iti kadagidi nga gundaway, ngem Tito nakkanupay. Adaan kano ni ti Papa, adaan pa iti Tito. Isu nga, Papa Tito, ti awag ni Leia kanyak. Naragragsakan na kiti inasingpet ni Leia Manong Robert. When, naidumduma ka rin isabsabali nga ubing, sakbay nga maturog ag kararag. Sakbay nga mangan kami iti pangrabi iso ti mangidaulo iti kararag. Dito'y kabsat nga kasla tumukno sa dilangit ti ragsak ko nga mangimimatang iti panagdakkel tin bilang ko nga anak ani Leia Manong Robert.
nagtulid ti aldaw kasla di mi marik na tirigat. Karigidi agundaway gaputa. Makapagtinulong ti sapul mi ken ni Patricia. Kas may sang agtagilako ken agubraa kiti may sang panaderia. Dito'y nga awan tinagbalin niya alidunget. Awan tinagbalin niya kasla agal ti tunggal may sa kada kami. Gaputa may sa ti kalikagom mi. No kasano ti panangikalikagom ni Patricia di masakbayan ti anak na. Kastamit kanyak. Uray no saan niya pudno nga nagtaot kanyak ni Leia, Manong Robert. Di napupuutan ti panaglabas ti panawen. Naawaten digiti kabaranggayan wenno kalugaran mi nga kasla nagasawa kami kini Patricia. Ore ti kabsat ko nga aday Manila ket adamet din ti komunikasyon day ti tunggal mesa. Saan metin niya sabsabali ni Patricia ken kuana. Ken inawat na nga iso nga talaga ti pilik nga makatakunay nay iti tungpal biag Manong Robert. Naglabas ti aldaw adday din iti may kanem at tukad ti elementarya ni Leia. Idi jak ni namna mga dumteng ti maysa nga pasamak. Idi biyag mi nga talo, Manong Robert. Idi maysa nga malem nga isasangpet ko manipod iti panagripak wenno panagbungon mi kadi nagdudu mga produkto ti bakery na pagpapaayak nga dito'y nga nadatnyak ni Patrick wenno ni Leia. Anya ti ubro man ako. Aramidek digiti assignment ko papatito. Kaya ko nga mailipas ko ida nga masapa. Sige, lipas mo nga rutidan. Tama pang kundi sa gana, tigiti maluto tapno, mangantay to sumangpit ni mamang mo. When papatito, sige tanumalpas ko dito, ket umay katulungan iti kusina. Saanen, siyak to nagtananak ko. Saan kanya, agbannog pa yung umay, aginanakan to. Mapamunto ni tarimaan, digiti kagamitan iti pagadalan, tapno mamaminsan ton nga bagkat, ito nubigat, no sumrek ka man in eskwela. Aglalo ket dumanin ti panagrekap ti klase. Dumani ka nagturpos iti elementarya. Wen nga rin papatito. Thank you very much iti panang tultulong mo kanya ka. Ti panang ititid ko ti everyday nga balon ko a kwarta. Agyaman ako unay ken ka papatito. Saan mo nga panpanunutin deta? May sa ti kalikagom mi ken ni mamang mo. Ti pan nakaturpos mo ken maituloy mo ti panagadal mo. Saan mi nga samiren ti rigat anak ko? Basta lakit ti agsingsingpet ka kinigait mo ti panagadal mo. Ay karim ko makana kami deta. When papatito, promise, ipasnek ko ti agadal para kada kayo ken ni mama. Agalas 7 ti rabii, Manong Robert. Ngem di mi matlaengin mauray ni Patricia. Dati-dati ket alas 6:30 kitadnan. Itulnugan ti tricycle nga paglugluganan na nga agawid. Gapoy ti dedi nga saan mi nga panaka uray ken kuana. Napanggugi na sarita ti karuba mi nga daan ti tricycle ket napan kami ti sentro ti Ili. Nakarikepen ti pwesto Manong ko. Iso nga nagdiretso kami ti balay ti agtagikoy ti nasa mga pwesto nga amo ni Patricia. Ket ditoy nga diagdamagak ken kuana. Ket kastoy ti nagbalin nga taray ti saritaan mi. Ma'am, aping nga di metlaengan makaawid ni Patricia. Itay pay alas 6:30 ko mga simbang peti balay. Anya? Renato, nagpakada kanyak ni Patricia iti makapangal daw kami di pwesto nga.
ag half day gaputa atendaran na kanu ti meeting iti eskwela ti anak na. Ngem, aping ako na mga dimet ti nagawid. Nasdaaw ni Leia gaputa kadwak iti dedi agundaway. Awan met ti meeting iti eskwela may papatito. Awan ti meeting dagiti parents aping nga agsangiten ti ubing. Agsidsiduker ti kaunggak Manong Robert. Diya kamuno anya tinapasamak iti babae ngay ayatek. Diya kamuno adda kinagura na gaputa awan ti ammo ka nagririyan wenno nagsubangan ni. Kabsat ko na burbur tiya anak. Isu nga nagsubli kami ti balay nga awan ti sungbat dagiti adu nga saludsod nga adda ti panunot ken rikna Manong Robert. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu kay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Gapuy ti dedi nga panagpukaw ni Patricia. Ngawan ti makaamuno sa dinno tinapnapanan na. Dito'y nga simngay ti nagkaado nga panangipapan. Adda digiti nangipapangibagbaga nga simurot iti sabali nga lalaki. At damit digiti agkuna nga nagawid wenno innalan tinakaputot keng kuana. Ngem awan ti pinatik ka digitoy. May sa tinagari ti riknak. Iri wenno iti daydi nga gundaway, daytoy ket tigurak ken ni Patricia, Manong Robert. Dito'y kabsat nga nasursurok ti nagbisyo. Wen, nasursurok ti nagbisyo, tinaginom ti arak gapuy ti sakit ti rikna. Nga pinarnuay ti panangpanaw kada kami ni Patricia. Pakairamanan ti anak na nga ni Leia. Agay ayam peket di din ti panunot ko, Manong Robert. No apay-apay nga di na impanaw ti anak na. Ket jakmet kakaano, wenno saan met apudno nga nagtaod kanya. Awan ti sabaling naramid ko, manipud bigat aging ganay ti rabii, no saan nga ti aginumi ti arak, Manong Robert. Wen, nasursurok ti nakibarkada, amin nga,
urnong ko iti panagtrabaho nala amin ni Patricia, Manong Robert. Dayta ti jak maawatan no apay ngayon taray na ti urnong mi akwarta. Ket saan man laing nga nangibati ti para kada kami ti anak na, ani Leia. Edibay sa aparbango na panagawid ko nga adda ti influensya ti nasanger wenno si Babartek, Manong Robert. Dito'y nga danda ni Jack masurutan ti ridaw ti balay nga pagiyanan ni. Paeddak pay kit dilatan ti nagluga na kabisikleta. Gaputa Jackon na aramid pay nga babatistan wenno ti mangpatakder ken kuana. Simregak diretso iti balay gaputa damit kanyak ti tulbek. Nasipnget ti salas iso nga kinarawak ti switch ti silaw. Napagsilaw kumano. Nagdiretso ag iti kusina ta kaslamarik na kidi ti bisin. Ngem kasangwanan iti paypan ko iti kusina natangad ko ti wall clock nga kadaanan niya iti diding ti balay. Alas 12:45 parbango na yun. Napanak na rin diti kusina, nagdiretso, ket dita nga nakita ni Leia. Ni Leia nga nakadumog, nakaturog iti mismo nga lamisaan na panganan. Manong Robert. Inasitgak deto ti kwaderno na iti eskwela nga nangi sandalan na iti rupa na nabasa. Nabasa iti lulo at ti ubing. Kapsat ko. Gasip niya ito. Pakumiklatkan ti awanan karano nga inhanan kanya. Nakakakaas. Kinunak iti bagig. Inayad ko nga pinikpik ti abaga ni Leia. Leia anak ko. Api nga dito'y kamitin nga natulog. Api nga sangka nga naman iti kwarto. Inot nga inyangad ni Leia ti rupa na. Kabsat ko dito'y nga inamoy na di buok na ngayon palikod. Ket nakita ti agbalbaluko nga mata na. Si babasapay lang iti lupa. Nagtimek deto'y dagiti balikas na nga naasot edi nagbabayatan dagiti sa ipek. Ket kastoy ti balikas na. Api nga kastoy ti naramid ni mama. Api nga pinanawan na ken ka. Sa nakadingay ayatin ti inak apat dito. Dandan pa hindi pa nagtupos ko. Dandan hindi pa nakailipas ko ti elementarya nga bunga ti sakripisyo. Ngayon maapay ngay tapay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Anya ti basol ko keng kuana dito. Timne kiti kaurgan ti ritnak ti balikas ti ubing, Manong Robert. Ket dito'y kabsat ngay narakop ko ni Leia. Inarakop ko tin patig ko nga ubing nga uri nga sana pudno nga nagtaod kanya. Saan ka naman danagan? Noan niya tinagbali na karikeng ka. Uri awanin tinam. Tungpalit. Aramide kami nakabailinak tapno ti kasta. May isakat ko di pa nagadin ko Leia. Karikeng kaneta anak ko. Marakop kanyak ni Leia ket nagbalikas no payag sang sangin. Agyaman ang papat dito. Agyaman ang unay. Sa din no ti papanak mo saan niya iti ayan mo. Asin no ti kabagyan mo kadarami dito. Siya sino ti mabalin na mangilalakad niya kung namang tulong kanya. Agyaman na ken ka dito.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Gapoy ti deding inibata kakari ken ni Leia Manong Robert. Ensardeng ko tinirugi kabisyo ti panagbartek. Masapul nga tung palek ti karik kino nakidibagi. Nga uray no, ginuliban, wenno, pinanawan nakti inana, ket rumbeng ay patig ko. Awan ti sabali nga mabali na mangisakit wenno mangipatig ken ko ana, no saan na siyak nga nakaibaisan na. Daytay idi tinagbali na pundasyon ti panunot ken riknak. Tapnon ti kasta tunuyak tinagbali na karik ken ni Leia Manong Robert. Nadanon ti panagturpos ni Leia at turpos iti elementarya. Gaputi kaawan ti inana kapilitan nga rod nga siyak Manong Robert iti mapan mangabay ken kuana para iti uli na iti tablado ket awaten na ti diploma nga mangipaniknik nga agturpusin detoy iti panagkadal na. Irikadami ti nasao nga programa kabsat ko agan annen iti panunot ko. Tilagip ti inana ani Patricia. Sa din mga tatang ti ayan na di nga babae. Anya ti kinagura na. Wenno pudno nga tati iti sayang busing nga simuro ti sa bali nga lalaki. Agingga nga na nalpas wenno natukay ti panagpanpanunot ko iti kasta. Idi mayawagen tinagan ni Leia tapno muli kami ni ti entablado ket awaten nan ti diploma na. Timmakdera kiti abay na ket dita nga nagkitdan ti aksawme. Tapno ing kamin ulyen ti entablado nga pakayawatan ti diploma Manong Robert. Naragsak ni Leia nga nangawat. Ngem no kit kitaek kas lalatagat ari ti liday idi mismo nga rupa na. Idi makababa kami ti entablado kabsat ko. Iniggaman na di iti imak. Inyawat na ti diploma. Papa Tito, isagot ko kenta ti diploma.
Kastanda ti panang bigbig ko ti ado at tulong ket sakripisyo kanya. Di aman ako na makasangitin ti ubing ngay marakop kanya manunugay. Kalpasan ti programa iti panagturpos ni Leia. Nagdiretso kami ti maysa nga panganan. Wen kapsat. Dito'y nga nagordera kadigiti makan para kada kami adua. Pagpasensya mo na, ti panang celebrante ti graduation mo anak ko. Kastoy laing ti kayak kaputam mo metno. Kasano ti kadaktil laing ti masapulak iti trabaho iti panaderya. Ngamuray, orita nagbalegi ka. Nagturpos ka ni elementarya. Ket ulitik ni karikeng ka. Igayat mo ti agadal taramidik amin nga kabalinak. Tapno ti kasta makapagadal ka. May karim-karikan niya tetaleya. Nagtunged ti ubing gapu saan na nga mayasngaw ti buses na gapu iti panagsangsangit na manong Robert. Kunana nga malagip na ti inana. Malagip na ti inaramid ti inana nga panang panaw na kada kami adwa kani Leia. Kalpasan digidi nga panubok iti biyag. Inpasnik ko ti nagtrabaho. Ingaed ko ti panaglako iti pandesal ken ti tumulong pala iti panakabungon digidi na duma-duma a produkto. Tapnon ti kasta maipatulod ko ni Leia iti pagadalan. Saan nga napuputan ti upat atawen, Manong Robert? Upat nga tawen nga panangulila kada kami ti inani Leia ade di Patricia. When inbilang ko idin nga pimusay ti inana. Jakmeten pinadaspay ti simrek iti lubong ti aya. Imbukbuk ko ket di ti amin nga pigsak. Anos ken sakripisyo para itinbati na nga anak ani Leia. Naiturpos ni Leia ti sekundarya, Manong Robert. Ket ditoy nga pinagtuloy ko iti kolehiyo. Ngem duwa nga tawen laing nga kurso ti inbagak nga alaen na kaputa mautuya na kiniti ti pigsa. Ken jak kabalinan ti masat atidum nga kurso. Isu nga sekretarial laeng ti in-enroll na iti panaglukat ti klase ken itatapog na iti kolehiyo, Manong Robert. Sinpaay na kanyak siguro ti pamendisyon na ilepas ni Leia ti secretarial course na duwang atawen. Naulit de di pasama kidi agturpos ti elementarya. Nga kasmet laing iti pan nakaulit de nga pasama kidi agturpos iti sekundarya. Ida agturpusen iti kolehiyo. Siyak manen ti adday ti abay na wenno kadwa na nga umulit ti entablado. Ket kasti dati kabsat ko, inyawat namanin ti diploma na, kastanda ka no ti panagyaman na iti adu nga sakripisyo, ken kastamet ten, panangi, ted ko ken kwa na iti gundaway, tapno makaadal. Kalpasan ti panagturpos na, Manong Robert, nagsapol ka rin di pagtrabahuan. Nakadano ni ti syudad.
Ngem na paay ni Leia ngayon bilang ko nga anak. Agingga nga kinunana nga mapan iti Kamanilaan. Saan ko nga pinawilan manong ko? Ta no iso ti pakagunudan na iti sakrikwin no balegi para itinturpus na nga karera. Apekit din nga pawila. Agsangit detoy idi pumanaw. Wen mano. Agsangit gaputa. Damo na ti mayadayo. Ken saan na kanuuna yung kabisado ti Manila? Ngemadda ti mang tulong ken kuana para iti sisirek na iti trabaho. Mano po. Dita kabsat nga nagbalinak manen nga may maysa. Nalagip ko idi agsina kami di kabsat ko gaputa na panen iti Kamanilaan. Nga iti kadagiti nga gundaway ket manmanupayen nga makaawat ak ti surat wenno tawag na. Mabalin nga bisi-bisi met isuna gaputa naaddaan day ti 5 nga anak iti asawa na nga ni Jerry. Manong Robert. Nagbalinak man nga ruden nga may maysa wenno agsulsulo iti balay nga dati nga pagiyanan mi ken nagnaidan mi kada Patricia pakairamanan ni Leia gaputa na panmetten nagsabol ti trabaho na iti Manila. Manong Robert. Naunday nga panawen nga awan na pulos tinaawat ko nga nyaman niya surat wenno komunikasyon manipud ken ni Leia sipud pimanaw. Ditoy nga naasot manen tigurak. Tigurak iti inana ken uray pa yun ni Leia nga bilang kong kaspudpud no nga anak. Dita kabsat nga kagurak metten kaday di agundaway. No api nga dinak man laeng malagip kang runaan na digiti napatig nga aldaw. Ti kasangay ko, aldaw digiti puso, aldaw ti Paskwa baro atawen, ken uray pa iti Father's Day. Nagduang atawen manong Robert, nga inururay ko, nga adda ti komunikasyon, when numalagip nak kumatin bilang ko nga anak, ani Leia, ngem napaayak kapsanda. Dito'y manong nga, inbilang ko idin ti bagik nga maysa, nga napaay nga tao. Wenno saan niya maikari, ti agnanayo na ragsak iti biyag ko. Gaputa, kinukwentak na iti pagtingken pasamak, wenno tinapalabas ko. Naging nagdayo kami, ti kakaisuna kapsat ko. Idi maulila kami, dududwa kami. Nagayatak iti maysa nga Patricia, ngemjak ammo ti rason wenno apay nga pinanawan na kami ket imbati na pay kanya ti anak na. Inaramid ko amin ti kabalinak tapnon ti kasta matunoy ko wenno matungpal ko ti karik ken ni Leia ket mapagadal ko. Natungpal ko deta babaen ti pamendisyon ti Dios. Ngem di tamanen nga naipusing wenno pimanaw iti sidong ko. Apay Diyos ko. Nakaiparswa kadilatan ti kanayo na mapanawan. Saludsud ko manong Robert iti apo. Maulit-ulit data nga saludsud ko. Ken uray no adda digiti amammok nga kasarsaritak manong Robert. Damdamagik kadakwada. No deta ka di tinayurit agasat ko. Ti mapanawan. Ti agbalin o ino panagari ni sa ken liday. Gapu ti pan nakaipusing digiti patig ko at tao. Wen kabsat. Jak amuno sa dinnoy ti pangalaki di sumbat. Kadagita nga saludsod ka rin di agundaway. Agingga nga iti maysa aparbangon, manong Robert. Addag tugtugtog iti ridaw, ti balay.
Bimangunak nga rod manipo diti katre nga nagidaki ti kwarto. Dito'y kabsat nga napangkulino katantiri daw. Anya na pan nakakigtot ko Manong Robert. Idi may kwadro iti ridaw ni Leia. Ti ubing nga naibais kanya. Ti ubing nga nangibukbukak iti pigsak tapnon ti kastag balikas. Adda ita nga nagsubli. Inuray ko nga nagtimek sa anak ka nagununi. Inarakop na. Papa Tito, pakawunak. Pakawanin no apay nga di ka man laing pinakamuan. Nakigangsang gasa takiti ka manilaan. Sinapsapul ko tina. Ingkonsentrar ko tinang sapul tapdon ti kastay sublik kumakin ka. Amok nga patpat gimunay ti ina. Ngimdaksang gaasat dito. Napaayhak. Bayat hindi pa nangarakop ni Leia kanya kim marakop akmet kinkuana. Sinapsapul kami tanak ko. Kailib ka lang unay-unay. Apeng inaramit mo ti kasya. Sanya bali nga awan ti inam. Ngayon mo na nga nangarami di ti kasnoy. Lakit ti andaka. Patpat din ka unay, Leia anak ko. Patpat din ka. Ure no saan nga darakin lasag ko ti agtaltalaytay di tabagin. Imbilang kanya kaspudpud nung anak ko. Di nakton panawan, Leia. Pangaasim anak ko. Nagkarin ni Leia nga saan na pumanaw ni Ure kaanuman. Ket aramiden na met ti agsakripisyo. Tapno ti kasta isakat na. Bayat ti panagrakaya. Manong Robert. Dituyan Manong Robert nga gibusak, deti nga surat ko nga nangipalaunak tinapalabas ko, nga nakaibinggasan ti pagtingkin pasamak ti ayat, ken ti sibubuk kilabiyag ko. Agyaman ti anus mo nga nangibasa, to'y pagayam mo, Renato. Pagayam ko Renato, thank you very much Met, hindi pa nagsurat mo, hindi programa tayo tinapalabas. Ay isa ka nga banwar. Ano diti pagsasao nga? Ada di pagsasao nga, nasisaya at kano ti agbalin nga ama, iti saan mo nga kakaano. Ngem ti agbalin ka nga dakes nga ama, iti bukod mo nga anak. Kasta ti pangyariga kiti deti nga pakasaritaan, tinapalabas mo. Kablawan ka, nagbalaygi ka. Numay, iti panang tunuy mo iti deti nga balaygi, na igamer di iti nagtuduma pa nagsakripisyo ket panubok. Kang runaan ti parang panaw ka na kayo ni Patricia. Ngayon patig mo iti naplabis mo iti biyak. Ulitek ti agyaman iti panagsurat mo iti programa tayo pagayam ko Renato. Dito yung papagayam nga pumakada kami iti programa tayo tinapalabas. Pero iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa na iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malip ni Sabado tayo amin. Asa nga bagay. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.